Hola, soy Yarixa Márquez y hoy les vengo a leer este cuento. La marimba que roncaba en el tesoro de Rosa. En el cantón Muisne, una tierra bañada por la lluvia y rodeada de manglares, vivía Rosa, una joven curiosa y llena de preguntas. Desde niña siempre había sentido una atracción inexplicable por la marimba. Ese instrumento tan profundo y resonante que los hombres tocaban en las fiestas. La marimba de Chonta, con su sonido ronco y grave, parecía vibrar una manera especial en su corazón, pero hacia algo siempre le inquietaba. Solo los hombres podían tocarla. Una noche lluviosa, mientras las gotas golpeaban el techo de zinc de la finca de su abuela, Rosa se acurrucó en su cama, escuchando el ritmo de la tormenta. De repente, un silbido suave rompió el sonido de la lluvia. Rosa se incorporó con el corazón acelerado y miró alrededor. Al principio, el miedo se apoderó de ella, pero la curiosidad fue más fuerte. Se levantó despacio con los pies descalzos, tocando el frío suelo de madera, y siguió el sonido hasta el azotea de la casa. Allí, junto a la pared de la vieja casa de su abuela, la marimba descansaba cubierta por un rebozo tejido. Parecía dormir, pero al mismo tiempo había algo en ella que vibraba con vida propia. Rosa se acercó esperando ver a quién había provocado ese silbido, pero no había nadie más que la marimba. Confundida, regresó a su cama sin saber qué pensar. A la mañana siguiente, sus padres estuvieron temprano hacia el manglar para conchar, dejando a Rosa sola en casa. La lluvia había cesado, pero el aire aún estaba denso y húmedo. De repente, el silbido regresó. Una vez más, Rosa no tuvo miedo. Sabía que el sonido venía de la marimba. Se acercó a la marimba con cuidado, sus manos temblorosas al tocar la chonta. Para su sorpresa, la madera respiraba bajo de sus dedos. Era como que si la marimba estuviera viva, latiendo con cada toque. Con asombro comenzó a limpiar la marimba, pasando un trapo suave por su tela. Y cuando más lo hacía, más fuerte se hacía esa sensación de vida. Esa misma tarde, cuando sus padres regresaron del manglar, Rosa decidió preguntar lo que había estado guardando en su corazón durante tanto tiempo. «Papá, ¿puedo tocar la marimba?», preguntó con esperanza. Su padre la miró sorprendido y negó con la cabeza. «Las mujeres no tocan la marimba, Rosa. Eso no son cosas de mujeres». «¿Y por qué no?», insistió ella, con los ojos llenos de curiosidad. «Es así desde siempre», dijo su padre, escondiéndose de sus hombros. «Así nos enseñaron». Pero Rosa no se conformó con esa respuesta. La marimba la llamaba y ella sabía que de alguna manera tenía que aprender a tocarla. Decidida fue a buscar a don Silfrido, un viejo músico del pueblo que conocía los secretos de la marimba mejor que nadie. «Don Silfrido quiere aprender a tocar la marimba», dijo Rosa, un día con el rostro iluminado por su determinación. El viejo músico la miró con ojos entrecerrados, como si estuviera evaluando su seriedad. Finalmente asistió. «Si quieres aprender, entonces aprenderás. La marimba no discrimina, solo necesitamos manos que la respeten». Desde aquel día, Rosa iba todas las mañanas a la casa de don Silfrido para practicar, aprender a sentir cada nota en su cuerpo, a dejar que sus manos fluyeran con el ritmo ancestral que vibra en la marimba.
y poco a poco la marimba ronca de Chonta comenzó a responder a sus toques con la misma profundidad y poder que cuando los hombres la tocaban. Una tarde, después de semanas de practicar, Rosa regresó a la casa y tomó la marimba que descansaba en el rincón de sus padres. La observaron desde la puerta, sin decir nada, pero con una mezcla de asombro y dudas en sus ojos. Con las manos firmes y el corazón latiendo rápido, Rosa comenzó a tocar. Las notas roncas llenaron la casa, vibrando con una fuerza antigua. Y entonces Rosa comenzó a cantar, improvisando un arrullo que nacía desde lo más profundo de su alma. A cruzar el puente encontré un tesoro, un niño de plata que parecía marfil. ¿Cómo lo arrullaba? ¿Cómo lo arrullaba? Mi niño de plata, mi niño lindo es. Sus padres la miraron con los ojos llenos de lágrimas y jamás habían escuchado una marimba sonar así en manos de una mujer. La música de Rosa no solo rebelde, era un acto de liberación, de conexión con sus raíces africanas, con la fuerza de las mujeres que habían luchado por ser libres. Desde aquel día, la marimba de Chonta en la casa de Rosa ya no era solo un instrumento reservado para los hombres, era un símbolo de resistencia, de rebeldía y de capacidad de las mujeres negras para reclamar su lugar en la música y en la vida. Así, en el cantón Muisne, cada vez que la lluvia comienza a caer y el viento silba entre las casas, los jóvenes como Rosa sabían que la marimba ronca de la Chonta, con su profundo sonido, siempre recordaría que no hay límites para quienes deciden seguir la llamada de su corazón. Moraleja del cuento: el poder de la música y de las tradiciones no pertenecen a un solo género, sino a quien tiene el valor de seguir su curiosidad y romper las barreras. Las mujeres como Rosa tienen la fuerza para cambiar el curso de la historia, creando una nueva tradiciones y reclamar sus lugares en el mundo. Muchísimas gracias.